إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ألا إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، إني أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله، والتقوى ها هنا، وإن أكرمكم عند الله أتقاكم، والتقوى أن تكون حاضرين فيما أمرنا الله ورسوله، وغائبين فيما نهاه الله سبحانه وتعالى ورسوله صلى الله عليه وسلم. Frer e ser, serviter Allah, mo konsern momem an premie, answit tou seki pe ekoute konsernan sa gran ibadat diker ki apel taqwa, ki trouv dan leker. E ki Allah subhanahu wa ta'ala donn sakenn parmi nou lanobles, valer, grander, par degre de sa taqwa ki ena dan sa leker la. Taqwa se ki nou prezan kot Allah ek so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn donn nou lord pou prezan e absan kot Allah ek so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn donn nou lord pou absan. Tou grander, tou eloz pou Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu akbar, walillahil hamd. San dout, sa lepok ki nou pe viv aster la, sa de trwa zour ki nou pe viv la, se bann zour ki Allah subhanahu wa ta'ala finn konsidere kom bann pli meyer zour lor later dan sa enn an ki'nn pase la. Parmi sa bann zour la, pou ena enn de pli meyer zour de tou bann zour ankor ki apel Yawmul Arafa, ki pe vini lindi. Sa bann zour la, Allah subhanahu wa ta'ala finn donn zot grander, ki bann aksion ki nou fer dan sa bann zour la, so valer li boukou gran. Ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer kone, bann aksion ki pli emab e ena pli valer, se bann aksion ki fer dan sa bann zour de Zilhaj e bann lanwit de Zilhaj la. Bann sahabi dimande, "Ya Rasulallah, al-jihadu fi sabilillah, eski sa bann aksion la li pli meyer ki jihad fi sabilillah?" Rasoul sallam dir, "Wi." Bann ti aksion ki to fer, ki nou fer dan sa bann zour la, li ena pli valer ki jihad fi sabilillah, eksepte si enn dimoun finn sorti dan jihad fi sabilillah avek so lavi, avek so dibien e so lekor, e li pa finn retourn vivan. Savedir si enn dimoun inn al dan jihad dan sa lepok la, inn retourn vivan, e ou, ou'nn fer enn sinp ti aksion, sa ti aksion la ena pli valer ki jihad fi sabilillah, definitivman li'nn fer jihad, sa aksion la osi est égal à gran. Rasoul sallam pe montre valer sa bann zour la. San dout sa bann zour ki pe pase la, bann mizilman ki ena enn tigit konesans de din, bann mizilman ki vreman finn konpran ki premie revelasion ki finn revel lor sa Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, rahmatan lil alamin, se li ki Allah finn kalifie kom ena pitie pou tou lemond antie. Premie mo ki revele lor li, premie mo ki revele lor li, se Iqra, se lir. Bann mizilman ki finn dir kalima la ilaha illallah, sa mo la, savedir finn aplik a nou tou. Nou pou konpran ki sa bann zour la finn gagn so valer pou Allah subhanahu wa ta'ala komemor enn de bann gran profet ki finn res existe lor later Allah subhanahu wa ta'ala avan le profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Ibrahim alayhi salam. واتخذ إبراهيم خليلا، واتخذ الله إبراهيم خليلا. Kouma Allah subhanahu wa ta'ala fer kone, mo finn pran Ibrahim kom Khalil. Khalil, li plis ki kamarad, se li ki tradir li par kamarad parski pena mo sa. Khalil vedir pros, extrememan pros. Sa se Allah subhanahu wa ta'ala finn konsider Ibrahim alayhi salam kom Khalil. Allah subhanahu wa ta'ala finn fer obligatwar lor sak mizilman pou mazinn Ibrahim alayhi salam dan sak namaz ki li fer. Atase avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dan daroud ki apel daroud Ibrahimiya. Daroud Ibrahim, kouma nou, nou konn li. Rasoul, Allah subhanahu wa ta'ala finn fer nou obligatwarman, selwi ki aksepte kalima la ilaha illallah Muhammadur Rasoulullah, li kone ki parmi sink pilie de Lislam, pli gran pilie se Hajj, alafin pou bann dimoun ki ena mwayin. Oubien mem bann dimoun ki pena mwayin, ena bann rit ki Allah subhanahu wa ta'ala finn obliz li pou li fer. Se arive dan sa 10 zour la, ser frer e ser, nou finn gard roza tou le 10 zour. Nou finn fer boukou ibadat. Nou'nn reysi fer Hajj. Nou'nn reysi fer ibadat, vreman maximum, nou pou reysi fer kourbani, inshallah. Tou sa bann ibadat la pa pou ena valer si nou pa konpran kifer nou finn fer li. Tou sa ibadat la pa pou ena valer si nou pa'nn konpran pou ki rezon Allah subhanahu wa ta'ala finn fer nou mazinn sa e finn fer li vinn preske obligatwar lor sak dimoun ki ena mwayin, par exanp, pou fer kourbani. Si arive nou pa konpran lesans de sa ibadat la, si arive nou pa konpran valer de sa bann zour la e kifer li finn gagn valer, sa bann ibadat la pena so valer, akoz sa ki nou trouv tou le lane, vreman nou fer boukou sakrifis. Mizilman dan Moris, nou fer boukou sakrifis, nou koup boukou bef. Mizilman dan Moris, nou partaze. Mizilman dan Moris, nou gard roza Arafat. Mizilman dan Moris, ena ki gard 10 roza alaswiv. Me selman kan nou get zot reaksion apre, kan nou get nou reaksion apre, eski nou konpran vreman sa bann ibadat la so realite? Si nou anvi konpran sa bann ibadat la, Allah subhanahu wa ta'ala finn atas li avek bann rit, avek lavi, pa zis Ibrahim alayhi salam, avek lavi de lafami Ibrahim alayhi salam. Akoz sa kan nou fer daroud, وعلى إبراهيم وعلى أهله. Nou avoy daroud lor profet Ibrahim ek so lafami. Se bann lexanp, sakenn parmi nou, li rekomande nou asize avek zistwar Ibrahim alayhi salam, Ismail alayhi salam, so mama. Nou asize avek sa zistwar la. Nou rod konpran kifer Allah subhanahu wa ta'ala finn anrezistre sa dan Koran. Kifer Allah subhanahu wa ta'ala obliz nou pou mazinn li lafin de nou lane. Pou mazinn li, pou terminn nou lane avek enn refleksion kom tel. Li obligatwar lor sak mizilman pou konpran ki valer sa profet la ena, ki bann kitsoz, ki bann leson ki nou kapav tire. Nou pa pou kapav fini tir leson dan lavi Ibrahim alayhi salam. Ibrahim alayhi salam, a laz de bien avanse, depi bien zenn, li marye, li demann Allah subhanahu wa ta'ala dwa, "رب هب لي من الصالحين." Premie lexanp de Ibrahim alayhi salam, zame li finn dezespere avek Allah subhanahu wa ta'ala so rahmat. Li kontign demann dwa ziska 80, ena ki dir a 100 an ki li gagn Ismail alayhi salam. Kan so madam finn ariv enn laz ki pa sipoze gagn zanfan, toulede pa finn dezespere avek kontign demann sa dwa la kontinielman. Pandan plis ki, sertin oulama, plis ki 70 bann ane, pe kontign demann mem dwa. Sa lexanp ki nou pe bizin tire avek Ibrahim alayhis salam. So lapasians, so krwayans lor Allah subhanahu wa ta'ala. Parmi bann lexanp ankor ki tou nou trouve Ibrahim alayhis salam, si nou anvi kone, nou anvi konpran lafami mizilman, kouma bizin viv. Nou pou al konpran, nou get Ibrahim alayhis salam, so lafami. Nou pou trouve zot, zame zot finn gagn problem. Zame zot finn gagn diskision familial dan fason koze. Zame zot finn gagn traka avek diskision familial. Pa vedir ki zot pa finn gagn li. Me sa pa vinn zot lobzektif. Kifer? Parski zot tou ti ena enn lobzektif komin. Ibrahim alayhis salam, so lobzektif, so realite. Ibrahim alayhis salam ti enn profet. Si nou dir, nou koumans mazine, nou dir, "Be sa se enn profet, sa," nou mazinn li kom enn profet, nou pa pou resi ariv lor konpreansion. Mazinn Ibrahim alayhis salam kom enn papa. Mazinn Ibrahim alayhis salam kom enn misie ki ena so madam. Mazinn Ibrahim alayhis salam kom enn garson ki finn bizin fer fas ek so papa, finn bizin kit so plas dan zenn az. Mazinn Ibrahim alayhis salam kom enn sinp dimoun ki pe viv dan enn pei kot ena lerwa, kot li finn lager kont sa lerwa la, e bann la finn pran li, finn met li dan dife dan zenn az. Mazinn Ibrahim alayhis salam dan sa kalite la. Nou pou al konpran kifer Allah subhanahu wa ta'ala finn fer gran ibadat Hajj atase avek tou bann rit de sa lafami la. Pran depi koumansman ziska finision, sa Hajj. E dan Zilhajj, seki nou pe fer, so kourbani, so hadj, tousala, li atase avek listwar Ibrahim alayhis salam. Enn mizilman, li bizin kone kifer. Li bizin kone ki lexanp nou bizin tire ladan. E deziem, apre ki nou tir bann lexanp, nou bizin met li an pratik, sa bann lexanp la. Ibrahim alayhis salam, kouma li finn gagn tes, personn pa pou gagn tes kouma li. Me selman Allah subhanahu wa ta'ala finn dir nou gard pasians, kouma bann profet, ulul azmi minar rusul, parmi se Ibrahim alayhis salam. Bann ki doue de landirans, bann ki finn pas pli boukou difikilte. Enn sel lobzektif so lafami, Ibrahim alayhis salam ti ena, se rida Allah, pou fer lasatisfaksion d'Allah. Pou gagn lasatisfaksion Allah, wal fawzu bil jannah, e samem nou lobzektif lor later. E pou reisi, pou gagn jannat Allah subhanahu wa ta'ala. Eski vreman nou pe trouv nou lobzektif lor later, se sa? Sakenn parmi nou poz nou kestion an mazinan Ibrahim alayhis salam, an mazinan so madam alayhis salam, an mazinan Ismail alayhis salam. Mazine, eski mwa, mo lobzektif lor later aster la, Allah ena vreman sa lobzektif la, ki mo gagn so satisfaksion, parski personn pa pou rant dan jannat exsepte par satisfaksion Allah. Kan mo gagn satisfaksion Allah, mo anvi gagn jannat. Eski vreman se pou sa ki mo pe travay? Ou al konpran Ibrahim alayhis salam, li finn fer fas avek so papa, avek enn lavil net. Allah subhanahu wa ta'ala finn apel li enn umma kan li ti tousel. Li tousel, apel li enn umma parski li tousel ti amenn iman lor Allah subhanahu wa ta'ala sa lepok la. Pa ti ena personn ti ena iman lor Allah. Sa Ibrahim alayhis salam, a so gran az, li gagn lord pou sakrifie so zanfan. Mo mazinn enn tigit, mo refer tigit refleksion. Mwa, mo gagn lord pou sakrifie mo zanfan. Ki mo ti pou ete? Ki mo ti pou fer? Mo pa pou gagne sa lord la. Me selman sakrifis zanfan la existe. Kan sa zanfan la pe vinn enn obstak pou mo pratik din, li demann mwa pou sakrifie zanfan la. Kan sa zanfan la zis dan ler ki mo ena kiksoz inportan, pli inportan, se pou din Allah. Akoz Allah, pou gagn satisfaksion Allah, se enn obstak pou mwa. Savedir sa zanfan la, mo bizin konn dir non, mo bizin konn kit li. Sa sakrifis la. Sa madam la, si li vinn enn obstak pou mwa, pou mo obeir Allah subhanahu wa ta'ala, mo bizin kone ki mo bizin fer, kouma mo bizin deal avek sa sitiasion la. Avek Ibrahim alayhis salam, nou aprann. Nou aprann. Me pa finn gagne tou sa bann problem la ki fer, parski ki li swa so madam, ki li swa tarbiya, lexanp, letid, lantrennman ki sa madam la finn gagne avek sa profet la, lantrennman ki sa zanfan la finn gagne avek so mama an premie, answit so papa. Parski ti res pli boukou avek so mama. Kan li koumans ariv enn laz kot li kapav manze, kot li kapav diboute, kot li kapav gayar, kot tou bann paran konpran, kontan pou trap zot zanfan, zot lame pou amenn masjid dan sa bann laz la. Allah subhanahu wa ta'ala donn lord indirek. Ibrahim alayhi salam ti kapav dir, "Be sa enn rev sa, atann mo atann enn lot rev pou konfirme." Ibrahim alayhi salam finn aksepte sa kouma enn lord parski li kone rev bann profet, se vre. Me selman, antan ki enn imin, antan ki enn papa ki finn gagn enn zanfan dan laz avanse, li ti pou natirel si ti pran enn pretex. E Allah subhanahu wa ta'ala ti pou konpran sa pretex la. Me Ibrahim alayhi salam, limem ki finn apel nou ki la zordi bann mizilman, sammakumul muslimin. Nou pou nou gagn letit mizilman, muslim. Se Ibrahim alayhi salam ki finn apel nou par sa. Ibrahim alayhi salam finn apel nou muslim. Ki vedir muslim? Al-istislam, Islam, se la soumision total a la volonte d'Allah. Nou soumet nou totalman, san kestion, san ena swa. Parey kouma Ibrahim alayhi salam ti fer. Se sa ki vedir kan apel nou enn muslim. Mo poz mwa lakestion, eski mo konpran vremem kifer mo apel mwa muslim? Mo finn konpran kifer mo apel mwa, mo trouv parmi sa ummat ki finn gagn tit muslimoun? Eski vremem mo pe soumet mwa ek mo lafami a la volonte d'Allah, kouma Ibrahim alayhi salam finn fer? Nou dir Ibrahim alayhi salam, se enn gran profet. Ismail alayhi salam, se enn zanfan. Profet, wi, me ti ankor zanfan sa laz la. So papa dir, "Ya, mo finn trouv dan rev ki mo pe koup to likou. Fanzur madha tara." Ki to dir lor la? Li bon ki zot kone bann oulama, Imam Qurtubi rahimahullah, li dir, Ibrahim alayhi salam pa finn dimann so lopinion la. Ibrahim alayhi salam finn teste enn tarbiya, se enn tarbiya, se enn lantrennman ki li pe donn so garson. Mem si garson la ti dir non, li ti pou fer travay la, li. Me selman li enn lantrennman li pe donn so garson pou teste ki garson la ki repons pou rande. Deziem, li pe fer li partisip dan enn bon aksion li isi. Mo tousel, mo ti pou gagn rekonpans. Mo'nn fer mo zanfan gagn rekonpans parski li finn aksepte. Get sa zanfan la so repons, ser frer e ser. Zis lor la sifi pou nou reflesi. Li ti ankor tipti, ti enn zanfan li. Nou pa kapav dir ki ti enn zanfan, me kouma li kapav reponn koumsa, non? Li'nn gagn lantrennman, li'nn gagn tarbiya. Li'nn gagn formasion de so mama. So mama finn fer li kone ki to ena enn papa ki enn profet sa. Sa papa la, li enn profet d'Allah, li gagn mesaz depi Allah subhanahu wa ta'ala. Sa papa la, zame to dezobeir li. Eski mwa, kom madam ki pe viv aster avek bann misie, eski zot konsey zot zanfan dan sa fason la? Si ou anvi gagn lexanp, ou anvi tir lexanp de kourbani ki ou pou al fer taler, pou koup enn zanimo, pou manz laviann, li fasil sa, kapav fer li ninport kan sa. Kifer Allah subhanahu wa ta'ala finn dir ou fer li? Se pa zis pou gagn plezir koupe. Pa zis pou nou fer tam-tam ki nou pe fer, bann zenes e bann lezot ki fer tam-tam, pe krwar se sa ibadat la, se vedir lamizman, non. Nou ena enn kont pou rande pou bann tam-tam ki nou fer dan sa bann lepok la. Me selman pa nou size, reflesi. Eski se sa letiket? Eski se sa larezon vreman? Konbien parmi nou kan pe koup sa zanimo la, panse si Allah pa ti sanz sa lord la, se to zanfan ki ti pou la la. Me si to zanfan ti pou la, sa vedir to pa ti pou la, se to enn sel zanfan pou to paran twa. Sa vedir to pa ti pou la, to mem pou to fer li. Ti pou kontign fer li. Me Allah subhanahu wa ta'ala inn sanz lord la parski Allah subhanahu wa ta'ala li pa zalim. Me kan sa paran la, sa mama la, aster, boukou bann madam, zot travay, zot ena mwayin, zot pe pran par kourbani. Me eski ou pe konpran, kan ou pe pran par kourbani, letiket Oubien deryer ledo ou misie, ou mont latet ou zanfan pou kan ou misie vini, ou koumans fer bann kiksoz, oubien lekontrer. Sa zanfan la dir, "Ya abati." Get koze, "O mo papa. O mo papa, ya abati." Pe dir li, "Mo pou koup to likou la," li dir, "Ya abati, if'al ma tu'mar." Li pa'nn dir, "O papa, be se enn rev sa." Li enn zanfan, li kapav rezone koumsa, li gagn drwa rezone. Li pa'nn dir, "Get ki laz to'nn gagn mwa aster la, get ki laz to'nn vini aster, mo pe kapav trap mo lame, mwa mo pou kapav ed twa." Fer seki to'nn gagn lord pou fer. Li konpran ki sa lord la, li vinn depi Rabbul Alamin, e li finn aksepte pou soumet li ziska lamor. Kan nou pe koup sa zanimo la zour Bakrid, eski nou pe konpran ki sa zanimo la, li, li finn aksepte pou soumet li devan Allah Subhanahu wa Ta'ala pou nou koup li? Ki anpes li pou anpes nou koup li? Apar Allah Subhanahu wa Ta'ala. Li finn fini aksepte parski Rasoul sa fer nou kone ki avan so disan tout later, li fini rant dan Jannat li. Li konpran li. Me pou nou, sa zanimo la, koumadir, sa nou pli pir lennmi ki ena. Nou pou fer brit avek li. Nou pou koumadir Shaitan ki divan nou, nou pe koupe la. Non, pa Shaitan sa, frer. Sa zanimo la pe vinn ou laport Jannah. Eski nou pe konpran valer Jannah kouma Ibrahim alayhis salam finn konpran? Enn sel leson ki nou kapav tire dan tigit letan ki nou ena la avek nou, se la soumision total a la volonte d'Allah. Sa lafami la finn soumet zot total. Nou trouve Ibrahim alayhis salam finn soumet li ziska bann la pou met li dan dife. Li finn soumet li avek Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sa vedir, ena tro boukou leson pou tire. Me si nou pran tou leson, nou pa pou kapav termine. Me sakenn parmi nou, nou bizin reflesi. Finn aksepte sakrifie so zanfan e so madam, kit lor enn plas ki pena manze, pena bwar, pena delo. Nou dir nou madam, mo ena pou al fer travay dawa. Aster la, mo pa pou kapav vinn lakaz tanto, kitfwa demin, kapav demin, si mo pa pou resi vini parski mo al fer enn travay dawa inportan. Gete si pa sa madam la, si inn konpran valer Ismail ek so mama. Kan so mama finn dir avek Ibrahim alayhis salam, "Kifer to pe kit nou la?" Ibrahim pa reponn. Deziem kou parey, trwaziem kou li konpran. "Allah amaraka bihadha?" Eski se Allah ki finn donn twa lord pou kit nou la? Eski Allah ki finn donn twa lord pou al fer dawa? Eski Allah ki finn donn twa lord pou fer namaz sink fwa par zour? Eski Allah ki finn donn twa lord pou fer sakrifis sa zanimo la? Eski Allah ki finn donn twa lord pou tir dan to kas ki to ena, ki to sipoze depans lor mwa antan ki to madam, antan ki to zanfan, to tir enn parti, to donn dimoun mizer? Eski Allah ki finn donn twa lord pou konpran, pou sanz sa leker la, pou aret pans lemal avek dimoun? Si mo madam ti poz mwa sa bann kalite kestion la. E kan mo dir, kan li fini gagn repons, parski Ibrahim pa'nn reponn, repons, li bouz latet, wi. Sa vedir li fini konpran se Allah. Li reponn, "Idhan lan yudi'ani." Allah subhanahu wa ta'ala zame pou les mwa koumsa. Si Allah finn donn twa lord pou kit mwa la, sa vedir Allah pou pran nou kont. Sa madam ki nou ena avek nou la, ti pou konpran ki se Allah ki finn donn nou lord pou al fer dawa, Allah ki finn donn nou lord pou sakrifie boukou kiksoz. Li ti pou konpran ki Allah subhanahu wa ta'ala pa pou kit li koumsa mem, sa vedir li pa pou mank nanye li. Zistwar Ibrahim alayhis salam montre nou, eski Ibrahim, so madam, alayhis salam, ek so garson Ismail ti mank kiksoz apre? Nou pou trouve non. Zot finn gagn plis. Zot finn rant enn plas ki pa ti ena nanye, e Allah subhanahu wa ta'ala finn ogmant zot dan tou kiksoz. Ibrahim alayhis salam, si nou ena pou koze, nou pa pou kapav fini, definitivman, letan pa permet. Leson ki nou pran aster la, frer e ser, sa bann de trwa zour ki reste la, bann ibadat, so valer li tro gran, tro gran pou nou kit bann ibadat. Nou pa pe koz faraz, faraz oblize fer. Vedir nou ti bizin pe fer anplis la. Vedir nou ti bizin pe fer anplis. Kifer nou ti bizin pe fer anplis? Parski nou ti bizin pe konpran le sakrifis Ibrahim alayhis salam, sakrifis de so lafami, sakrifis Ismail alayhis salam, sakrifis Hajar, sakrifis tou bann ki ti avek Ibrahim alayhis salam. Nou ti konpran sa sakrifis la. La nou pou al konpran kan nou pou al koup enn zanimo. Kan nou al koup enn zalimo zour Bakrid, eski kan koup sa zalimo la vedir tam-tam sa? Eski kan koup sa zalimo la vedir nou pe montre ki mizilman nou for, nou kapav pas kouto lor enn zalimo? Tou sa bann mantalite la, kan nou pe koze, nou kone ena bann frer ena li, parski zot koze sa bann kiksoz la. Nou ena sa bann kalite panse la. Alor, si nou ena sa bann kalite panse la, pirifie sa panse la. Pirifie sa bann panse la. Fer sa bann aksion la vinn zis pou Allah e konpran bien. Konpran bien ki sa bann ibadat la, li amenn nou pou soumet nou total a la volonte d'Allah. Nou pa poz kestion kan il s'agit de la loi Allah subhanahu wa ta'ala. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، استغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Alafin, ser frer e ser, se enn gran ibadat ki pe vini, ki apel kourbani, ki nou apel sa kourbani, zabh. Sa zour la, Allah subhanahu wa ta'ala kontan kan nou vers disan pou fer li plezir. Nou trouve ki Ibrahim alayhis salam finn montre nou so sinserite anver Allah. Ibrahim alayhis salam finn montre nou so soumision total a la volonte d'Allah. Alor, nou terminn par enn sel kiksoz pou nou ena pou dir. Si nou ena pou fer sa sakrifis la, kouma bizin fer? Li enn obligasion lor sakenn parmi nou pou al aprann kifer nou fer li e kouma fer li, ki bann sunna ki ena ladan, ki bann bida ki bann dimoun pratike ki bizin pa fer. Answit nou fer li bien pou ki nou gagn rekonpans ki vouli. E alafin de sa 10em zour la, kan nou pou fer ayyam tashriq, depi aster la li rekomande pou fer takbir, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd, enn parmi bann ibadat ki finn mor. Dan lepok Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, apre Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Ibn Umar radiyallahu anhu ti abitie al dan bazar, ek Abu Huraira radiyallahu anhu, dan bann bazar, e zot ti pe lir sa for, e zot ti pe fer bann lezot sahabi repete. Bann lezot dimoun repete. Sa ti bizin pe rezone partou kot nou marse. Bann mizilman ti bizin pe marse avek sa takbir la. Alor sa takbir la, li rekomande osi pou kontign fer li apre sa trwa zour ayyam tashriq. Al rod konpran kifer pe bizin fer takbir. Kifer Allah inn met zis takbir e pa met bann lezot takbir tahlil, et cetera, pou montre sa aksion, sa bann mo ki inn dir servi la. Kifer? Nou pa konpran Ibrahim alayhis salam, li finn konpran le valer kan nou dir Allahu Akbar, Allah subhanahu wa ta'ala, li enn pli gran ki tou kiksoz, pli gran ki mo lavi. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Mo namaz ki mo fer, mo bann sakrifis ki mo fer, mo lavi e mo lamor, pou kisannla? Se pou Allah subhanahu wa ta'ala. Ibrahim alayhis salam inn konpran sa e met li an pratik. Alor se sa ki pe demann nou pou reflesi e pou gete kouma nou kapav met li an pratik. Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala dua ki Allah subhanahu wa ta'ala aksepte tou nou bann ibadat ki nou pe fer, bann lokazion an lor ki nou pa kite. E Allah subhanahu wa ta'ala fer nou konpran letiket de sak ibadat ki nou fer, parski Allah subhanahu wa ta'ala pa met ibadat koumsa mem, met ibadat avek enn rezon pou nou konpran e pou nou sanz nou lavi. E ki Allah subhanahu wa ta'ala, apre sa 10 zour la, kan nou vreman nou pe pas kouto lor sa zalimo la, nou pas kouto lor tou nou bann move labitid, lor tou nou bann move kiksoz ki nou ena, nou pas kouto lor shaytan ki avek nou, pa lor shaytan ki avek sa zalimo la, pena shaytan lor li. Alor nou pas kouto lor sa shaytan la e nou refer zefor pou viv, apartir Muharram, pou viv enn lavi ki prop, enn lavi ki vreman nou aprann kouma pou soumet nou a Allah subhanahu wa ta'ala. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اغفر لنا ذنوبنا جميعا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم إنا نسألك الجنة، اللهم إنا نسألك الجنة، اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد. أعز الإسلام والمسلمين ودمر أعداءك أعداء الدين. انصر المجاهدين في كل مكان. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أقم الصلاة يرحمكم الله.